Dui nombor mazé zaiyóre, kurbanir sombonde zai ahale elomor aimma ólor duwa koul asé. Jomhur ulamar koul óilde kurbani gora sunnot muakkada. Nobi sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé zaiyóre 10 bosór accíl, 10 bosór kurbani goijjé. Te ar kessúye wajib buli hoiye, wajib mani foroz, foroz buli hoiye. Hotá no buzó? Toi zetará foroz hoiye, tará e dolil ainné, zetará sunnot muakkada hoiye, tará e dolil ainné. Toi haçi cúçi, eçe koule raje óilde, zetará sunnot hoiye tará. Koule ane koule raje. Koule raje mani, etarattú dolil asé, añí lamba zaito no sari, mustokil video gora foribo, yián óile lamba video clip banai sara foribo, etolla. Toi sahaba keramor bútore Abu Bakr rodiyallahu anhu, Umar rodiyallahu anhu, illa Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, etara kurbani gori fariba, ade kurbani no goitto. Kurbani gori fariba, ade kurbani no goitto maze maze. Ki hoito, tuáñra foroz buli buziba, tolla añára no gorí de hoito. Hotá yá buijjó niya? Toi etebare zaiyóre, duwa kholifatul muslimin ettór boro. Hetara gori fariba de no gore de. Ar ki hoiye, tuáñra foroz buziba, tolla no gorí de, cúri di de. Ala kulli hal. Etebare foroz no mani sunnot muakkada. Ar zetará foroz hoó, hás gorí zetará Diyobandi hoó ba Hanafi hoó, ta Hanafi óle Diyobandi, Diyobandi óle Hanafir koul yián loi diriya. Hetara uggwá fes lagai diye. Hode, kurbani gora foroz hoiye de asé, foti zonottú no hattú, zattú zakat foroz hoiye tattú. Tuáñra dolil ki? Zakat foroz óiye de tar fíçor tuli dila. Te tara en hoi dolil de de, من كان له مال فلم يضحي فلا يقربن مصلانا. Ar rowayotor modde aicce de, من وجد سعة فلم يذبح فلا يقربن مصلانا. Toi ar rowayotor modde aicce de, من كان له سعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا. E rewayot iba. Hode sa'atun hoiye hode. Hode sa'atun mane gena, tuangori. Te tuangor hode hode zattu malike nesab óibo iti tuangor de. Hé hoiyóre tara malike nesab ór mazé loi giyói thani ói. Toi asole Arobor mazé tuangor hare hoó? Arobor mazé tuangor hoó de zattu 24 gonta háibolla táke. Hétariyo tuangor hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallame. Te hámaká malike nesab ówa foribó en no. Toi uggwá hádis aiccé de, من سأل عن ظهر غنى فإنه يستكثر من جمرة جهنم. Hoó ze niki zar hañsé tuangori tái baade maincóttu kúñze, fárat kúñze. Hoó de híte jahannamor oino hoila bec gorédde. قيل يا رسول الله وما ظهر غنى؟ Toi gena hare hoó, mane gena táki baade sual goille jahannamor oin zoma gorér buli hoiya. Te hoiya Rosul sallallahu alaihi wasallam juab diye de, أن يعلم أن عند أهله ما يغديهم ويعشيهم. Hoó de zar hañsé, zar bou fuaindor hañsé házinna binna bát háibolla táke íte tuangor. Te íbar mazé, hádis íbar mazé gile ki corot no? Nesabe malek óna corot no. Toi Te Nezae Malek óne coron no dóile, endilla zattú hái loiyóre, kessú kessú baiccé thiañ, dóro ebbá goru golibálla baiccé, uggúa sóol loibálla baiccé, hé, endilla íte gorí faribó sunnote muakkada. Hotá no buzó? Hotá óilde eddur. Acá gorí wazahat óibo.